commencer par les planètes telluriques. Après, on passera à la ceinture d'astéroïdes. Et... Ah, bonjour. Vous dérangez pas, continuer. Tenez, je vous ai préparé la liste du casting. Très bien. Alors, toutes les planètes sont là pour le rôle principal, mais à mon avis, il y en a très peu qui vont faire l'affaire. Ah non, mais je préfère les voir toutes, parce que nous avons absolument besoin d'une nouvelle planète pour vivre l'eau. Vous savez, c'est pas facile d'en trouver une avec de l'eau dans le système solaire. Envoyez. Je suis Mercure, la planète la plus proche du Soleil. Je mesure 4880 km de diamètre. Je suis composé d'un alliage de nickel et de fer. Mais je n'ai pas d'atmosphère, hein. Vous n'avez pas d'eau? Ben non, le Soleil m'a tout pris. Je ne suis que roche. Mais j'ai beaucoup de poussière. C'est de l'eau que nous cherchons. Votre agent aurait dû vous prévenir. Ça commence bien. Attendez, la suivante est beaucoup mieux. Bonjour, on m'appelle Vénus. Vous voulez connaître mes mensurations? C'est-à-dire que... Je mesure 12 100 km de diamètre et je suis faite du même alliage que Mercure. Je possède une atmosphère Une atmosphère. de dioxyde de carbone et tellement dense que j'en ai attrapé un effet de serre. Vous avez de l'eau alors? De l'eau? Mais il y a longtemps que je n'en ai plus. J'ai tout dissipé dans ma jeunesse en étant trop proche du soleil. Par contre, j'ai des pluies d'acide sulfurique. Elle est complètement déshydratée. Je vous avais prévenu, nous cherchons une planète avec une qualité très rare pour ce genre de film. Approchez, mademoiselle, approchez. Je suis désolée d'être en retard, mais vous savez ce que c'est avec tous ces astéroïdes? On m'a dit que vous cherchiez une planète avec de l'eau. Alors je tente ma chance. Ah, vous avez de l'eau? Oh oui, et en grande quantité sur les 3/4 de ma surface. Attendez, donnez-moi vos mensurations d'abord. Je mesure 12 756 km de diamètre. Je suis faite de... Je suis faite, mon Dieu, de roches comme mes voisines. Elle est très bien, cette petite. Eh bien justement, moi je la trouve un peu petite pour le rôle. Et mon atmosphère est composée d'azote et d'oxygène. De l'oxygène, c'est très intéressant. Mais on va prendre vos coordonnées, mais ne partez pas, on ne sait jamais. Merci, mademoiselle. Mars, c'est à vous. Alors comme ça, vous cherchez de l'eau. J'en ai. On commence quand? Et attendez, pas si vite. D'abord, vous mesurez. 6794 km de diamètre. Et comme je vous l'ai déjà dit, je possède de l'eau en grande quantité. Mais où est-elle, votre eau? À part des rivières asséchées, je ne vois rien. Mais j'en ai de l'eau. Enfin, j'en ai eu. En surface, j'en ai plus, d'accord. Mais dans mon sol, il m'en reste beaucoup. À l'état liquide? Pas exactement. Plutôt glacé et mélangé à mes roches. Ah, vous savez, je suis déjà très éloigné du soleil. Et mes pôles! Vous les avez pas vus, mes pôles? Plusieurs centaines de mètres de glace d'eau sur la calotte nord, Et à peine 1 mètre de givre carbonique au pôle sud. Merci, au suivant. Comment ça, au suivant? Ça vous suffit pas? Et mes petits nuages de vapeur d'eau. Et le plus grand volcan du système solaire. Ça manque de présence, tout ça. Avec les géants qui arrivent, vous n'allez pas être déçus. La plus grosse planète du système solaire, c'est moi. Je mesure 143 200 km de diamètre. Du liquide, j'en ai, mais c'est un océan d'hydrogène. Je suis gazeux à n'en plus finir. Je m'excuse de vous interrompre, monsieur Jupiter, mais nous cherchons de l'eau. Europe, Ganymède, Callisto approchez. Voici Ganymède, c'est mon plus gros satellite. Comme sur Callisto, vous y trouverez de l'eau glacée mélangée à de la roche. Quant à Europe, c'est une boule de glace avec un noyau rocheux. Oui, on dirait une banquise. Avec des océans sous la glace. Enfin, peut-être. Ah, vous voyez, vous n'en êtes pas sûr. Je suis désolé, mais nous cherchons de l'eau liquide, pas de la glace. Suivant. De la glace sur le sol, mais c'est d'un banal. Dans les anneaux, c'est autre chose. Imaginez des milliers d'icebergs naviguant dans l'espace autour de moi. Mon nom est Saturne. Enfin, apparemment, vous êtes aussi une planète gazeuse. Quant à vos satellites... Écoutez, des satellites, j'en ai tellement. Prenez donc Titan, vous y trouverez de la glace et une atmosphère dense, mais aussi des océans, des marais, des orages,
Des nuages, des pluies d'octane, enfin, ou d'azote. Je ne sais plus, moi. Des fleuves de méthane. Et si on continue à s'éloigner du soleil, on ne va trouver que des corps froids et sans eau liquide, c'est évident. Nous sommes deux frères très mous, plongés dans le gaz jusqu'au cou. Des géants froids et flous, avec dans le cœur un petit caillou. Des ânes... Merci Uranus et Neptune. Suivant. Monsieur Pluton. Monsieur Pluton, s'il vous plaît. Je suis venu avec mon cousin Charon parce que j'ai pensé qu'à deux, on pouvait mieux voyager dans l'espace. Tout seul, on peut se perdre, évidemment. Alors voilà. C'est le dernier candidat. En plus, il est complètement gelé et il habite beaucoup trop loin. Pour les rendez-vous, c'est tous les 248 ans. Bon, bah, c'est pas la peine d'assister. Dans l'ensemble, ça fait beaucoup de glace et très peu d'eau, tout ça. Mais dites donc, on est passé bien rapidement sur la planète bleue. Neptune? Non, la petite planète timide entre Mars et Vénus. Ah, la Terre. Il me semble qu'elle nous avait parlé d'eau en grande quantité. Rappelons-la. J'ai eu plus de chance que mes voisines. Plus près du soleil, je serais devenue un enfer, comme Vénus. Plus éloignée, j'aurais été entièrement recouverte de glace et mon atmosphère se serait déposée en neige. Je suis si bien placée dans l'espace que je suis la seule à posséder des océans d'eau liquide. Des nuages de vapeur d'eau s'en échappent, parcourant mon atmosphère en tous sens. C'est dans mes océans qu'est née la vie qui m'a modifiée à son tour en produisant de l'oxygène. Je suis une planète vivante, fragile. Je suis la planète de l'eau. Elle est vraiment formidable. Hein. On lui donne le rôle. Ah oui. On commence la semaine prochaine. Vraiment, c'est merveilleux. Je ne sais comment vous remercier. Je suis tellement émue.